The Bengkulu language. Loge baso Bengkulu. Numbers. Siko, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Assalamualaikum. Halo. Oi. Woi. Apa cerita gini sana? Apa lokak kau gini? Siapa nama kau? Nama saya? Awak kau? Berapa umur kau? Umur saya? Vocabulary. Saya, diri, awak, ambo. Kau, situ. Gaek, uyang, nenek, datuk, mama, mak, ibu, gaek tino. Bapak, bak, abah, gaek lanang. Ading sanak, lanang. Tino, bujang, gadis, laki, bini, abang, donga, ayu, inga, doci, bungsu, dodo, bungsu, wan, buci, nakan, cucung, piut, cicit, mete, pai, balik, betanda, ngandun, siko, iko, tunah, sano, dimano, reti, mbuek, melantak, dak reti, entah, pacak, dak pacak, galak, endak, dak galak, dak endak, male, begawe, belokak, ngecek, nengok, bebenar, nian, ngair, ngerayau, bejagal, besuwo, besubuk, berang, litak, besak, kecik, lemak, metean, ceme, tersentak, piti, kelak, agek, dekek, marola, lasak, selo, terajang, tersangai, beserak, bederai, tepelituk, tegelabak, tegeribak, tebanting, bedentum, cacam, pekau, padek, mekak, ngota, gelenjit, kisit, ngandam, ngucak, ngerunyam, cangok, maruk, bedengkang, legat, lengkang. The parable of the prodigal son. Udem itu Yesus ngecek. Ada seorang nang punya 2 anak bujang. Bujang bungsu ngecek kayak gaya lanangnya. Bak, kasihkanlah kayak sayo sepia arto nang jadi punya sayo. Udem tu dibagikannya lah kekayaannya kayak 2 bujang tadi. Dak lama udem itu, bujang bungsu tu ngumpul ke gegalo kepunyaannya. Nyo melipir ke negeri nang jauh, dem tu di sana nyo nyerak ngabisi harto tadi dengan hidup poya-poya. Pas nyo lah ngabisi segalo, tekenolah bencana kelaparan nang hebat di negeri itu tadi. Dem tu nyo pulo mulai tekeno kekurangan. Laju pailah nyo begawe kayak penduduk di negeri itu. Nyo disurupai ke ladang untuk ngasih makan kaput di sana. Nyo tuh ndak nian ngisi perutnya kayak buah karop nang dimakan kayak tobo kaput tuh. Tapi ndak nian ada orang nang ngasih buah tuh kayak nyo. Pas bujang bungsu tuh tersentak, nyo ngicek. Alangkah banyak nyo pekerja kayak lanang sayo nang punya makanan bejibun. Tapi sayo di sekolah ndak mati kelaparan. Sayo ndak bangun, dem tuh balik kayak lanang sayo. Sayo ndak ngecek kayak nyo. Bak, sayo lah berdusunian kayak surga di muka bak. Sayo lah ndak padek lagi dikecek anak. Ambillah sayo kau jadi sikok dari pekerja bak. Dem tuh betegak lanyo. Laju pai ke gaek lanangnya. Tapi, waktu anak tuh masih jauh nian, tiba gaek lanangnya nengok dengan penuh kasihan. Lantak gaek itu berlari, dem tuh bujang tadi nyo peluk kayak nyo cium. Udem itu bujang tadi ngecek kayak gaek lanangnya. Bak, saya lah berdusunian kayak surga di muka bak. Saya lah dak padek lagi dikecek anak bak. Tapi gaek lanangnya ngecek kayak tobo pelayan. Cepet kamu orang bawa jubah nang paling elok, dem tuh kamu orang pakaikan kayak nyo. Pakaikan pula cincin di jari tangannya kayak selop di kakinya. Bawa baik ke siko anak lembu nang besar, dem tuh potong. Pelah kita makan bersama sambil bersenang-senang. Karena bujang aku ni lah mati, tapi kini lantaknya hidup lagi. Nyo lah hilang, tapi nyo kini lah balik. Dem tuh tebo tuh senang. Pas itu tuh, bujang besar lagi ada di ladang. Laju pas nyo lah ada di dekat rumahnya, nyo udah dengar suara musik kayak jogetan. Laju nyo manggil siko dari tobo hamba tuh kayak bertanya apa nang berlaku. Tobo pelayan tuh ngecek kayak nyo. Ading kau lah bertanda ke siko. Gaek lanang kau lah motong anak lembu nang besak. Karena nyo balik dengan selamat. Tapi bujang besar tuh berang. Nyo dak galak masuk sampai tulah gaek lanangnya keluar sambil mujuinyo.
Tapi, nyo ngecek kayak gak lanangnya. Bertahun-tahun saya lah bekerja melayani bak. Dak ado saya kereutak kayak perintah bak. Tapi bak idak nian ado ngasih saya sikur kambing mudo. Mangko saya pacak nyerak kayak tutup kawan saya. Tapi pas anak bak tu balik, udah nyerak arto bak kayak poyok-poyok banyak tu. Bak motong anak lembu nang besar untuknya. Laju kayak lanang tu jawab kayaknya. Oh ya anak aku, kami kayak kau manjang. Segala kepunyaan bak, punya kau juga. Tapi hari ko kita nak berpesta kayak bersuka cita dulu. Karena ading kau lah mati. Tapi lantak nyola hidup lagi. Nyola hilang tapi kini nyola bertanda balik.